Gwenno yn Spillers, mae gwyl y llais rownd y gornel. Ti wedi perfformio yna blaen, ynddo fe? Do, nes i perfformio 2 flynedd yn ôl yn cefnogi John Cale yn Neuadd Dewi Sant. Mae mor gyffroes bod gan Gaerdydd wyl mor uchelgeisiol a gwyl y llais fi'n credu, ynddo fe? Pwy ti'n edrych mlaen i weld eleni? Ti'n gwybod be, fi wir yn edrych mlaen. Mae lot o bobl wedi cael eu comisiynu i wneud pethau gwahanol. Lot o bobl o Gymru. So mae diddordeb mawr dy fi yn, enghraifft, mae Catel Ceineg yn neud rhywbeth. A fi wir yn edrych mlaen at hwnna. Mae Caris Eleri yn neud rhywbeth. Mae Charlotte Church yn neud pethau. Cotton Wolf yn neud pethau. Felly dwi'n meddwl fydd yna lot o bethau diddorol yn digwydd. Yn dod o bobl fwy lleol. Gwyl y llais yw e'n dathlu bob math o leisiau gwahanol. Pa leisiau sydd wedi dal dy ddychymyg di dros y blynyddoedd Gwenno? Mae rai bod yna lwythi ohonyn nhw. Ti'n meddwl be? Fi'n meddwl pan fi'n meddwl bod ti llais, dwi'n sicr yn meddwl bod ti llais cerddorol a ddim yn angenrheidiol wastad yn lais mae rhywun yn ei ddefnyddio mewn ffordd traddodiadol. So fyswn ni o'n eisiau edrych o records fel Delia Derbyshire fysa hi'n rhywun fysa ni'n wirioneddol wedi cael yn ysbrydoli gan ei llais hi. A dwi'n ei olygu yn ei mynegiant cerddorol hi, felly falle bod fi'n edrych ar y llais yn rhywbeth bach yn fwy haniaethol. Edrych mlaen i weld y darn newydd, Edrica, am be mae e? Mae'n mynd i gael ei ysbrydoli gan Edrica Hughes, oedd yn artist oedd yn creu clytweithiau ac yn fardd hefyd. Oedd hi'n reiddiol o Lundain a symudodd ei dalwrn a ddechrau ail rhyfel byd. A mae cerddi anhygoel dyddi hefyd fyswn dwi'n mynd i ddefnyddio. Felly mae jyst i bod yn ysbrydoliaeth mawr i fi oedd wedi dangos i gwaith yn Eisteddfod llynedd yn Ynys Môn, ar Ynys Môn. Mae mor neis cael y cyfle i feddwl am pam wyt ti'n creu a felly dwi'n ddiolchgar iawn bod nhw wedi cytuno.